O'r safle penlinio, cymerwch anadl ddwfn ac ymestyn ymlaen. Cymerwch 4 i 5 anadl ddwfn yn y safle plygu hwn. O'r safle penlinio, cymerwch anadl ddwfn ac ymestyn ymlaen, gan ollwng eich brest i'r llawr. Cymerwch 4 i 5 anadl ddwfn yn y safle plygu hwn. O'r safle penlinio, cymerwch anadl ddwfn ac ymestyn ymlaen, gan ollwng eich brest i'r llawr. Bwydwch un fraich o dan eich corff, yn troelli'ch ysgwydd tuag at y llawr. Cymerwch 4 i 5 anadl ddwfn yn y safle plygu hwn. Dychwelwch i'r man cychwyn ac ailadroddwch yr ochr arall. Eisteddwch yn ôl ar draed cymaint â phosib, gorffwyswch y talcen i'r llawr neu glustog er cysur a dewch ar ddwy fraich tu ôl i'ch cefn gan osod cefnau, dwylo'n fflat ar ben ei gilydd. Perfformiwch pump anadl ddyfn a reolir yn araf. Ar ôl gorffen, rhowch y ddwy law o dan yr ysgwyddau a'i rhowlio i fyny i safle penlinio.